Zostanie po nas złom żelazny i głuchy, drwiący śmiech pokoleń. Tadeusz Borowski, 1943. Otóż nie. Choćby miał po nas przemaszerować chamski kata, choćby wgniótł w ziemię nasze ciała, zniszczył, zgnoił, rozmazał. Choćby zmienił naszą jakże nędzną broń w kupę złomu, to przecież dla przyszłych pokoleń będzie ten nasz krzyk niezaspokojony, niezadławiony, żarliwy, pragnieniem mocnego dobra. I choćby zawieść miało wszystko, to jedno po nas zostanie na pewno. Wacław Bojarski, ciężko raniony przez Niemców, tuż po złożeniu kwiatów pod pomnikiem Kopernika w Warszawie w maju 1943 roku. Zmarł 5 czerwca w wieku 22 lat. Wiatr drzewa spienia, ziemia dojrzała, kłosy brzuch ciężki w górę noszą i tylko chmury palcą cię włosom podobne, suną drapieżnie w mrok. Ogromne nieba suną z warkotem, ludzie w snach ciężkich jak w klatkach krzyczą. W twarz ciśnięte mamy twarz wilczą, czuwając w dzień, słuchając w noc. Nas nauczono, nie ma litości. Po nocach śni się brat, który zginął, któremu oczy żywcem wykuto, któremu kości kijem złamano i drąży ciężko bolesne dłuto. Nadyma oczy jak bąble krew. Nas nauczono, nie ma sumienia. W jamach żyjemy strachem zaryci.